Chwng sao ang tabuk khe sai khlainai. Chwng tini chini TPF bai agi chwng gwdaljak, o samung chwng hamjak. O jaga chwng o thanai 10 tarik wngmaya hwnwi chwng 16 tarik hin phailai mansai. Phailai khe chwng aro o auto bai thanglaimani rail station thangwi. Chwng hapsi maliya bisingo thangwi. Ang abong Dinesh Debbarma chwng kwnwi phailaimani bokol yagra thangkha, ang khe yaksi phaikha. O jaga kheno goda twi swba swba rok bo saimanya chini o rajani mothani takhuk bukhuk rok sai bwsa bwtwi song. Eka ano rwphaikha, ake Dinesh khe bui bukhuk phatai rikhi bikha, eka Dinesh bai ang kalai thangkha. Epor ani se kusu Pushpa keha tongo. Bono yago togoi, o bini yak se bodo botingno saimanya, bodo kirijagoi, nogo thanglai paikha. Eka ang babsu uansukya, borok bura borok. Phaima loi phainano, thanano chini ha thangnani, dopha thangnani hinoi chwng chini TPF kobo chwng phailimo jaga o sano. Buna hino phaikha aro o. O buna phaima mani abo mani no kaisa borok. Bura borok ta budi bo TPF penai se hinoi sawai se to bang yok sibo. Tobo sa ang se kusu Pushpa Debbarma khai bokha bujagoi tabuk nogo thangkha. Yak de baikha tam ko kunu se miya. Eka aboni bagwi nang belai khao dukhu nango. Tamo si rajani bwsarok si raja phwrwngmani ahai chwngno phwrwngsi, bulai toklai khaire chwng chini hano chwng narwk manasi. Oboni famous chini busu chaya wngkha, abono ang tini ang khao belai kha khamkha. Chwng ulo bahai khe thangkha chini hano chwng bahai khe kiphilnai chwng bulai pul toklai mang tongkha chwng chanai de, phai chwng kubui lama himma hwnwi chwng jotono khao baksa khe yapri baksa khe chwng yak gwdalai mankhe hama nang norokno samani kok se. Oso ang kok mwthangkha jotono hambai. Nwng khe tei kaisa kok, nwng bo jaga o gotna khaijakha ba bwswk time o khaijakha, nirok biyangni phaimani gotna go nwng nirok omo hai choprop jakha. Abo chwng o je Khumulwng thangwi aro go kuida muti kuida ba, ar chwng yagra phet thangma jaga. O jaga ni bumung khe, bo station o nwng phaijakha. Abo jaga bumung le manjak jaya. Khumpui Academy math o de khaijakha nung ba? Math o chwng theno naima jaga o. O, kintu boroni phaimani? Chwng Kamalpur ni phaimani.